Уважаемые участники пресс-конференции, мы будем производить запись в настоящее время, да, поэтому я прошу всех включать микрофон. И все, кто задает вопросы с мест из зала, пожалуйста, тоже подходите к микрофону, поскольку в записи ваш голос не будет слышно. И идет прямой эфир, кстати, да, тоже. Уважаемые коллеги, мы подождем главного виновника торжества. Сегодня он только прилетел, и он далеко за городом живет. Сейчас он должен подъехать, уже есть. Уважаемые коллеги, я, разрешите представлю участников пресс-конференции, и мы с вами в обычном формате продолжим нашу работу. В нашей пресс-конференции принимает участие Владимир Иванович Тихонов, министр культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия, Дмитрий Шадрин, руководитель Государственной национальной кинокомпании «Сахафильм», режиссер-постановщик Эдуард Новиков, автор сценария Семен Николаевич Ермолаев, Сен Өкер, исполнительница главной роли, заслуженная артистка Республики Саха-Якутия Зоя Гаврилевна Попова, исполнитель главной роли Степан Дмитриевич Петров. И, уважаемые коллеги, разрешите представить также членов съемочной группы, которые сейчас находятся в зале. И, может быть, они, если я их назову, будут вставать. Извините, я не назвал Сардану Савину, промо-продюсер кинокомпании «Сахафильм». Это промоутер фильма, который принимал тоже активное участие для того, чтобы состоялось это событие. Я назову также художника-постановщика фильма Саргалана Скрябина, звукорежиссер Иннокентий Сивцев, исполнительный продюсер Прокопий Иванов, монтаж второй режиссер Любовь Борисова, художник Сергей Слепцов, консультант Прокопий Романович Наговицын, автор перевода субтитров на русский язык Алексей Амбросев Сиенмунду и автор перевода субтитров на английский язык Надежда Ноева. Здесь также в нашем зале присутствует супруга автора рассказа Василия Яковлева. Этот рассказ называется «Со мною состарившаяся лестница» Клара Трифовна Яковлева-Кулаковская. Оператор-постановщик фильма Семен Аманатов в настоящее время находится в командировке. И композитор фильма Андрей Гурьянов, который тоже приложили очень много усилий, чтобы оперативно вышел фильм и смог участвовать в кинофестивале, он проживает в Москве. И я хочу представить также героев документального фильма, который присутствует здесь. Документальный фильм, который участвовал в кинофестивале «Генезис 2.0». Режиссеры Кристиана Фрая и Максима Арбугаева, который взял также приз зрительских симпатий кинофестиваля. Семен Григорьев, Петр Григорьев, Иннокентий Колесов и Елена Григорьева. Это герои этого документального фильма, те, кто занимается мамонтовой костью, да, и вот они тоже приняли участие в этом кинофестивале. Уважаемые коллеги, сейчас мы предоставим слово каждому участнику пресс-конференции, да, и затем вы сможете задать свои вопросы. Конечно, прежде всего мы хотим поблагодарить всех соорганизаторов фильма, да, и здесь, конечно, было задействовано очень много людей, и это действительно общая победа киноиндустрии, вообще нашей киноиндустрии, такого явления, как феномен якутского кино. И мы благодарим также тех партнеров, тех наших коллег, которые помогли сделать так, чтобы наибольшее число участников рабочей съемочной группы смогли представить фильм в Москве. Также благодарим Хангаласский Улус Наслег Харан за то, что он смог отправить вот, исполнителя главной роли Степана Дмитриевича Петрова. И благодарим, конечно, организаторов фестиваля, которые смогли сделать так, чтобы наш фильм принял участие. И на самом деле к этому очень долго мы шли. И, как Кирилл Эмильевич сказал на пресс-конференции в Москве, он сам тоже, вы знаете, был как-то членом жюри, да, нашего якутского кинофестиваля. Он сказал о том, что проводилась определенная работа с тем, чтобы именно якутский фильм до того, как вышел в прокат в республике, смог попасть на фестиваль и смог претендовать на главный приз. Мы очень рады тому, что это фильм именно национальной кинокомпании, государственного учреждения, да, это является производителем этого фильма. И, конечно, несомненно, это ставит очень высокую планку для всех дальнейших наших достижений. В копилке Сахафильма было немало наград, но это действительно наивысшее достижение. И разрешите вот мне представить слово министру культуры и духовного развития Республики Саха-Якутия Владимиру Ивановичу Тихонову. Мы очень действительно понимаем, что это большая ответственность. И вот, кстати, свои слова приветствия Андрей Исаевич Борисов тоже передавал, государственный советник республики, но он не смог принять участие в пресс-конференции. Он просил нас передать, чтобы мы сказали, что он очень рад за эту победу и действительно присоединяется к ней как один из участников нашего кинодвижения. Спасибо. Ну, добрый день, уважаемые коллеги, друзья, все жители вот нашей республики. Да, действительно, вот я очень рад и горд этой победой, победой вот якутского кино в Московском международном кинофестивале. Да, действительно, вот эта победа, как сказал Владислав Валерьевич, она не пришла сразу, она, это, конечно, это история, потому что она основывается на тех вот работников киноиндустрии, вот, которые вот в нашей республике уже давным-давно они вот начали. И вот системная работа по направлению кино, по развитию кино вот в нашей республике, вот и результат всей общей нашей работы. Вот я так считаю. И эта победа, вот Тойон Кыыл, стала подтверждением вот, мирового признания самобытного якутского кино. Это наша общая победа. Ну, это подчеркнул Владислав Валерьевич. Ну, с этим я искренне поздравляю команду Эдуарда Новикова и весь коллектив Саха фильма Дмитрия Шарина, и кто участвовал, кто содействовал в этом снятии этого фильма. Огромное спасибо и искренние наши поздравления. Спасибо вам. Ну, со стороны Министерства культуры многое делается по созданию базы Сахафильма. Вот если брать вот последние 3 года, вот база Сахафильма довольно-таки она стала намного современнее. Тут приобретены современное оборудование, тут по-новому сделан и переоборудован павильон Сахафильма. Сахафильм это открыли новую площадку для просмотра фильма. И, ну, если брать, вот каждым годом вот финансирование в целом она увеличивается, она увеличивается. Но хотелось бы, чтоб она еще увеличилась, увеличилась, что поддержка всех кинематографов, что вот со стороны нашего министерства и правительства, что была. Но мы к этому, наверное, придем, потому что мы должны делом доказать, чтобы финансирование, чтобы хорошее было. Но для этого что-то большое дело сделано, потому что эта победа, победа фильма «Тойон Кыыл», ну, станет как бы фундаментом как бы поддержки еще вот, новой силой поддержки со стороны правительства от нашей республики. Ну, победа вот Сахафильма, она ставит очень высокую планку всех кинематографов вот нашей республики. Он стал, как бы, станет примером, примером подражания от молодых кинематографов нашей республики и не только. В прошлом году, мы это помним, вот в городе Благовещенске, вот Амурские зори, тоже есть вот кинофестиваль. Вот в этом кинофестивале вот фильм «Сааскы кэм» тоже вот, получил высшую награду. Но это, конечно, вот рангом намного ниже, но все-таки это победа. Все-таки победа. Вот фундаментом сегодняшней победы, конечно, послужила это Якутский международный кинофестиваль, кинофестиваль и участие вот наших фильмов в разных кинофестивалях. не только по Российской Федерации, но по всему миру. А мы тоже помним, вот в прошлом году вот в Пусанском международном кинофестивале у нас вот якутский кинематограф показал себя по всему миру. Вот практически 12 фильмов уже участвовало, а фокус был на якутское кино. Это тоже вот признание, мировое признание вот якутского кино. Конечно, будем еще раз обсуждать вот вокруг развития кино, регионального кино. Мы, конечно, огромную поддержку имеем со стороны федерального центра, и не только по созданию фильмов, но и по прокату. Вот сегодня тоже можно сказать, потому что вот мы проводим широкую работу, не только там снятие фильма, но и вот зритель, если вот самая большая оценка – это зритель, оценка зрителя. Нашей республики – это в первую очередь. Вот поэтому, если брать вот последние тоже 3 года, она вот прокатная система, вот показ кинофильмов по нашей республике, она увеличивается. Если в 2016 году, в 16 году у нас вот кинозала было только 18, а в этом году уже стало 43. Из федерального фонда кино мы поддержку получили довольно-таки серьезную. За эти 3 года от федеральной программы примерно свыше 60 миллионов рублей мы получили поддержку для кинооборудования. Для кинооборудования. А в 2017 году все кинозалы собрали свыше 400 миллионов рублей. Свыше 400 миллионов рублей. Но это показатель. А тут лидерами идут, это однозначно якутские фильмы. А якутский фильм «Кэрэл» собрал свыше, ну, примерно 15, 10,5 миллионов рублей за один год, за 15 год. За 15 год. Вот поэтому вот тоже вот прокатная система у нас развивается, и в связи с этим вот, и соответствующая вот индустрия кино, индустрия нашей республики в целом развивается. Вот поэтому огромное спасибо, кто работает вокруг киноиндустрии, огромное спасибо нашим зрителям. И сегодня-то наши герои, вот Эдуард Новиков, Степан Петров, Зоя Попова, все тут наши герои, но давайте к ним сегодня особое внимание, сегодня должно быть к ним. Вот огромное спасибо и больших творческих успехов. Спасибо. Я передаю слово руководителю Государственной национальной кинокомпании «Сахафильм» Дмитрию Васильевичу Шадрину. Наверное, вот все эмоции уже улеглись, да? Есть что сказать? Ага, пожалуйста. Так, чэ, маннык баар. Так, во-первых, мы благодарны от кинокомпании «Сахафильм», ну, естественно, нашего правительства и в лице нашего Министерства культуры, что в том, что и без их поддержки мы бы вряд ли туда на такой, как сказать, на такой класса А уровня фестиваль попали бы. Ну, естественно, вот Сардану Савину, вот личная благодарность. И, соответственно, потому что вот, вот аплодисменты. Последние, все последние моменты. Естественно, коллег, всех кинематографистов, ну и сотрудников кинокомпании «Сахафильм». Я думаю, это общая победа. И всех независимых кинематографистов тоже, потому что мы сколько лет шли, 25 лет шли. И я думаю, мы много призов брали, дипломов, специальных призов. Ну и, соответственно, вот ММКФ, именно с юбилейный, 40-й, да еще и там три приза, один из них гран-при. Это, я думаю, о чем-то говорит. Я думаю, не то, что там просто взять феномен, кинобум. Вот это, как бы сказать, очень замечательно, но и страшновато, потому что замечательно это только мы взяли планку, и то, что сейчас якутская кинематография будет, настолько это будет держать ли, вот в чем вопрос, вот это страшновато. Так, а так-то, я думаю, все наверняка ждут, какие, вот, как сказал Владислав Валерьевич, какие эмоции. Да, эмоции вообще, я вообще аж ошарашен. Сахалыы эттэххэ в шоке. Это, то это, маннык. Впервые, да, мы были в Архангельском кинофестивале, Tomorrow, где я, ну, везде, ну, который я побывал. Да, везде все отлично. Но вот ММКФ, вот все, которые мы смотрели в телевизорах Голливуда, все эти звезды, и не только в кино, и даже эстраду, все ходят рядом, и все сидят возле тебя. И вот мы... И самое главное, мы не верили вообще до конца. Сидели с Семеном Ермолаевым, как-то нас посадили нас обеих, и каждый из семи этих святых Георгиев все уходит и уходит, раз за разом, раз за разом, раз за разом. И волнение, Семен говорит, да хватит волноваться, хватит волноваться. И миигин только то Ой, на битти. Когда китаянка взяла, мы все уже, все, там уже вся надежда ушла. Потому что Гранд, это, ну, это лучший фильм, это Гранд, это, ну, мы не верили до конца. И оказывается, все очень, по идее, речи им выучивали, да, но как-то нет. А когда сказали, это еще очень долго сказал же этот Паоло, как там, Дель Брокко очень долго сказал, тем больше он говорит, тем дольше волнуешься. И вот это, оно переполняет, знаете что? И не то, что вот там 10 вспышек, 5 вспышек, вот тысячи вспышек. И вот звуки, когда, после, когда вышли на сцену, и когда идешь со всеми этими, с Михалковыми, со всеми Голливудами, это здорово, ну там, блин, как в футболе, как в футболе. И когда выходишь, все забывается, все, еще вспышка, все, это, ну, все озаряет. Ну, не словами описать, не пером описать, вот что говорят. Вот, вот это точно видимо. И как раз только успел посмотреть это слово «верю», а я-то думал, я же у Щепкинца учился. Я говорю, нет, Станиславский вроде бы говорил, не верю. Хорошо, что это только, ну, ухватался за слово верю, не верю, но хорошо, что поверили в нас. И как раз после этого нас сразу вытащили через другую дверь, и там вот, вот там началось вообще, ну, вот нас троих в три разные стороны, да, Семен Семен Никонович вообще говорит, это что такое? Он Аж даже тут сейчас есть эта вспышка. Нет, ну серьезно так, оказывается, ну, мы впервые и Тохте. И, соответственно, благодарность, я думаю, семье Яковлева, Кларе Трифоновне, в том, что вы наверняка здесь за нас ну, болели, бригаде То, что это, ну, как сказать, это наша общая победа. Так что мы будем еще снимать и снимать. Вот. Я с удовольствием передаю слово режиссеру фильма. Этот фильм стал для него ну, самым главным фильмом его жизни. И ну, человек очень скромный, по-моему, даже как-то спокойнее перенес, чем директор кинокомпании. Да? Пожалуйста, Эдуард Новиков. Күннен тем хақылаңырым не тем билден турар бастан бу Хемен Никонович дигер бу этен бу кепсәне акпытым кытта барбыт тенке тидим диэн Баһылай Баалос Яковлев кепсәнин ыратты это уже хылын дөйдөп онтон да ол холоро ааган бараммын хөбүлээбитим уонна боллаҕына онтон арааһынай били продюсердерген чугаһаан бу кэпсээнэ киин оҥорбут киһи диэн этиилэргэттэн өйбүл батаҕым онтон боллаҕына бу 15 сылга хака пилимҥэ уларыы буолбута руководство уларыйан бу Дмитрий Васильевич кэлэн хата кини өйөөн бу киинэ дигэр таҕыста буллай онно боллаҕына Хэмэн Никонович ыраазаттан ол кэпсээни те биир ый иһигэр батта. Хынаары худиан оккубута. Ононтон бу хамсаныы бардаҕа дии. Онон буоллаатта бу манна Баһылай Баалов Яковлев кэргэнэ Клара Трифоновна Кулаковская Яковлева яммытта. Уонна уола Николай Яковлев уонна бу Ага, Николай Васильевич. Уонна Николай Петрович Пономарев. Эй, Иван, а, Иван, Иван Петрович, ага, Пономарев, извините. Бу барта була мин дигэ телефон эрэ нөҥүө кэпсэтэр этим бат эһигини кытта бу хаҥа оннуттан бу кинилэр көҥүл биэрэннэр итэҕэйэннэр та бу кэпсээни киинэ оҥорон таҕыстах таһардахпыт. Онон буолла кинилэргэ махталбын тиэрдиэхпин баарабын уонна бу биһи кырай сибэккиби бэлэхтиэхпит. Кэпсиим. Кэпсии бараччы. Так. Мин кэпсээтэхпинэ маннык эптэ. 1998 сыллаахха Ытык Күөлгэ сылдьаммын Баһылай Баһылайы быһылах көрсөн библиотека көрсүүппүт. Дьэ мин буоллаҕына онно Охоноон эргэ оонньуур диэн киинэлэри уһулан бараммын сылдьабын. ВГИКкэ киносеминарнайга үөрэнэ сылдьабын. Эптэ. Уонна биһиэхэ туох диэн баар этэ. Экранизация кино диэҥҥэ сценарий суруйар эптэ туох баар этэ. Хадаанньа эптэ. Ол онно дьэ маҥнай хайаабытым. Баһылай Баһылайбыс Яковлев Улуу айымньытын мин онно олох саллан, хайдах маннык үчүгэй айымньы манныктаах ким да өйдөөбөккө арый туох буолбута акаары дьонуй диибин эптэ. Онно илиититтэн тутан баран эн олох улуу киһигин, улуу уһуруйааччыгын, улуу айымньыны уһуруйбуккун, маны хайаан да экранизациялыахха, киинэ гыныахха наада диэн эппитим. Ону үрдээҕин үөрбүтэ. Оо дьэ, үчүгэй этэ диэбитэ эптэ. Ол кэнниттэн, дьэ, киинэ устан-устан-устан, оччолорго кинопленкабыт суох эптэ, хаччы суох. Видео диэн Һибилигин махара эптэ, любой фотоаппаратыгар да уһул эптэ. Оччолорго видео суох этэ. Кинопленка буолла вообще суох эптэ. Ол нэһиилэ дьэ маннык устаммыт. Дьэ туран, ол кэнниттэн 1994 сыллаахха Баһылай Баһылайбыт суох буолаалар эптэ. Биһи буоллаҕына Эллэй Иванов режиссердуун сэттээх ини. Именно Баһылай Баһылайыбыс төрөөбүт сиригэр Кындалга буолбуппут. Онно молодой Эдуард Новиков кинооператордаабыта. Ол киинэ. Киинэ устубута. Кинооператор быһыытынан. Режиссер буолан эллэ. Ол кэнниттэн киинэбитин устан көрдөрөн бараммыт артыыстарбытыгар кыракый гонорар сыыһа биэрээрибит таххыбыппыт эллэйдин. Кындалга. Онно Ким Компеевич Колесовтаахха бу дьоннор бары эттээх эрэ уста дьоннор Ким Компеевичтаахха олорбут араапте. Ол дьоннорго дьэ кыракый малааһын курдук хэпте буолла. Онно дьэ мин эмиэ эттим. Сырдык кэриэһигэр хайаан да Баһылай Баһылайыбыска Бу хантан эрэ хаччы көрдөөн булан бу киинэни устуохха наада диэн. Эллэйдиин эптэ. Ол кэнниттэн дэ Эллэйдиин дэ видео дьэ үөскүүр эптэ. Видеокамералар диэн кэлэллэр. Аны туран хотой хараҕыттан көрдөрөргө эптэ. Дьэ хайдах хайыбый диэн бөртөлөппүт оһуох эптэ. Воздушный шар гыныаҕы эмиэ оһуох эптэ. Өө дьэ елка хайдах улабыт онно эмиэ хаччы бөртөлөт наймылаһытыар онно маннык дьэ-мое дьэ Оттон компьютер үйэтэ кэллэ. Дьэ туран биирдэ Эллэй маннык харахтаах кэллэ. Яна Ньургун диэн биир табаарыһым Халыма уола крутой компьютер ылбыт диир. Онно көрдөрдө олохто хаарыскан уонна ханта баарына хантарыма маннык гынар Биһи хотойбутун компьютерына хайыха дьэн балла. Дэ дьэн балла. Чуучула көрдөтүбүт этэ. Хэпте. Музейга ырыттыбыт Ярославскайга куһаҕан маай баар эбит онно хэптэ. Оттон дьэ үчүгэй баҕайы чуучуланы университет музейыгар буллубут хэпте. Дьэ ону уһуламмыт компьютерга киллэрэ көрдүбүт. Технологиябыт сайда илик хэптиэ. Куһаҕан баҕайы мультяшка кырдык хэпте. Эй, елка, ханаабыт хайа алла. Дьэ ол кэнниттэн Эдик буоллаҕына институт, университет кино Санкт-Петербурга үөрэнэн бүтэрэн кэлэн баран манна эмиэ икки хас киинэ устуу кэннэ дьэ биирдэ эттэ. Дьэн аттын кытта кырдьыбыт тэҥкэ тииппитин дьиэ тэһэптэ. Олох ээ биһэллэйди сордоно сатаабыппыт ибинэптэ. Олох хотой оннук маннык хотой хаттак улаарыҥ гынаан ибинэптэ. Ээ хуох тэн толкуйдаагын диир. Оттон биирдэ Уйбаан Уйбаанабы Шамаев саха ааҕааччыларын түмсүүтэ диэн Институт гуманитарных исследований муста. Онно Клара Трифоновна эн олорор этин баарыҥ эптэ. Онно дьэ миэхэ тыл биэрбиттэригэр эмиэ субу кэпсээбитин курдук кэпсээтим эптэ. Эптэ. Мантан ордук кинематографичнай айымньы сахаҕа хоох дэнэптэ. Тоҕо диэтэххинэ аҕыйах киһилээх философскай, космическай аан дойдуга маннык айымньы аҕыйах дэнэптэ. Биэттэрэ барыта мөлүөнэ хаччылаа олобоолно дьэ массовкалаа эннээх туохтарга харахпытын иирэн баран акаарыы пэтэптэ. Эптэ, ону хайааппыт. Маннык. Ол кэнниттэн мин ол мунньахха эппитим. Эдэр режиссер баар, Эдуард Новиков диэбитим. Бу киһи мечтайдыыр устуон баҕалаах диэн. Оттон биирдэ буоллаҕына Кэллэ уже 2015 сыллаах. Яна, хуруйа оҕус диэтэ. Сахафильмҥа саҥа салалта кэллэйэ эттэ. Ола ола хаччыбыт суох дииллэр. Но хамнаска уол диэтилэр диэк кэллэһэптэ. Сата хайыахпытый хуруйдубут, биэрдибит, бардыбыт дьоттон дьэ Хотойу көрдөөһүн буолла, зоопаркаҕа тиийдибит, орто дойдуга тиийдибит. Боркуоппай Романович ол олорор, ол дойдутугар тиэрдэ мас көрдөөдө чордук маннык эптэ. Уонна бу үс хонуктааҕыта Хубу киһибит ол киинэтэ аан дойдуга чөмпүйүөннээтэ. Аадылыҕай. Кылгастык кэпсээтэххэ инник. Ну, у любого фильма. Кстати, не представили еще вот тугу-тугу ылбытын. Бу Гран-при көрдөрдүбүт дии, хэп еще бакканы кани көрүөххүт. Уонна бу ФИПРЕСИ диэн бар. Маннык курдук бу международный критиктер биэрэр премиялар эбит, ол Фила диэбит курдук. Онно Россияттан 10 иһигэр киирдэ бу Эдуард Новиков. Маны ылбыт дьоҥҥо. Кырыстыйа. Били көмүс бугуоннан Михалковтаах, Михалковтаах, оны тэҥэ кимити Тарковскай, Александр Сокуров курдук ааттар кытта 10 иһигэр бу Эдуард Новиков турар диэри. Уонна өссө би бу Федерация киноклубов межрегиональной общественной организация бу рейтиннэн эмиэ биэрдилэр бу өссө биири. Ити курдук. У нашего фильма три приза. И, ну, на самом деле, вот у любого фильма три автора. Это режиссер, это автор сценария и композитор, да, это вот три человека, которые являются авторами фильма. Ну, давайте дадим слово нашим исполнителям главных ролей. А, пожалуйста, а, Зоя Гаврилевна, Степан Дмитриевич. Отон мин инник улахан ситиһиигинэн хаһан даҕаны хайаабатах киһибин. Ону билигин туохха кыттыспыппын да өйдөөбөппүн. Өссө бириэмэ барда өйдүүрүм дуу. Оттон ол гынан баран мин улахан киһиргэһэ суох киһибин курдук сананабын гынан баран. Өссө 1985 сыллаахха Ньурбаҕа үлэлии сылдьаммын, били театральнай командировкаҕа барбытым. Онно театрдары көрөн бараммын, Биһиги артыыстарбыт, саха артыыстара. Ити курдук оснащенный театрга оонньууллара буоллар, ити артыыстардааҕар өссө үчүгэйдик оонньуохтар эбит дии саныыбын. Ону ити билигин истэн олорон ол ити Михалков, ол туора Голливуд артыыстара бааллар, ону көрөн үөрдүбүт дииртэн мин улаханнык астыммаппын. Оттон иһин биир артыыстар биһи курдук артыыстар буолла дьиҥ-дьиҥинэн. Ону саха дьоно буоллана бэйэлэри ис-истэриттэн туох эрэ дьиктилээх дьоннор. Ону арыйарга вот дьэ режиссер наада, ону хамсатарга билиҥҥи кэми кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоннор наадалар диибин. Оннук дьоннорунан холобур мин бу сырыттахпына ким олох билиҥҥи бу кэми кризис дии-дии били халайааччыларбыт биһи ааммытын хабан кэбиһэр кэмнэригэр кризис аанын тэлэтэбэр киһилээх эппит. Ол буоллаҕына ким диибин Сардана Револьевна Савина дианыбын. Олох онно тиийэн ити международный фестивали тэрийбит да дьон кытта киирсэрин мин бэйэм илэ харахпынан кулгаахпынан истэн кэлбитим. Онон итинник дьоннор биһиги бу бары тэрилтэлэрбитигэр бааллара буоллар сахалар өссө аатырыа, өссө инники барыа диибит. Байылаах ситиһиини биһи үчүгэйдик өссө буһарбакка сылдьабыт бу кыттааччылар. Ото бу киинэҕэ кэлбитим диэн тон хайда эрэ эмиэ туох эрэ наһаа бөлүһүөктээри гынным ити дьиинэн дьылҕа тойон уһуруйан биспитэ кырдьык быһыылаах хас биирдии киһини. Мин били студенны сылдьаммын первый курска сылдьан артыыстары барыларын зоопаркаҕа үүрэллэр. Это студеннары онно буола мин тоҕо хотой кыылы талбытым. Онно ол хотой кыылы этюд оҥорон көрдөрбүтүм. Ону ол педагогум өссө сэмэлээбитэ, наһаа куутсай хамсаныылаах, тоҕо хотой ыллыҥ диэбитэ. Ону буола мин хотой сирэйин, хараҕын, төбөтүн хамсыырын мин сөбүлээтим диэбитим. Онтон бу туохпар буоллаҕына киинэҕэ киириибэр гримеркабар олордохпуна Эдуард киирэн кэлбитэ уонна туох диэбитэ. Ото кэпсээбитэ тугу гынаар гынарын. Ону буола мин Отон киинэҕэ уһуллар атын артыыстар элбэхтэр дии диэммин көҥөнө санаабытым. Уонна мин бу ити бу объектив ол камераны олох тулуйбат киһибин, абааһы көрөбүн. Ким эйиэхэ этэн миэхэ тиийэн кэллиҥ диэбитим. Ну, мин бэйэм кэллим диэбитэ. Оттон ол кастингин дуо диэбитим. Ну, суох кастингин суох олох. Отон чахайда баайын эчэ аккастыыра буолуо дии санаан бараммын бу туохха павильоҥҥа тиийбитим. Онно бу Ыстапаан уже олорор этэ. Сценарийын иин аахпытым. Ыстапаан бу миин сирбитэ. Оо, дорооболоһорун оннугар оо, пахайбын да, бэйэбэр дылы иннэни иһиэбит ыкка дылы буолаахтаан диэбитэ. Онтон чоол сөбүлээбэккэ гынан бары кэнники сөбүлэһэн оонньоотубут. Ол оонньуур кэмҥэ көрбүтүм барыта эдэр дьоннор эбит. Бу Люба, ити Сёма, бары мин төрөппүт оҕолорум курдуктар бирээмэ тымныыга, тымныы диэбэккэ, түүнү түүн диэбэккэ, аһаабакка, иһиэбэккэ, ыарҕа үрдүгэр кыһын аһаан, туох эрэ балаакка туруорбуттары онно аһаан, ону мин ийэлэри дуу, эбэлэри дуу курдукпун, ону мин хаппырыырдахпына туох да үлэ таххыах курдук. Ону ол иһин хайдах эрэ мин бастакы санаам бу оҕолор үлэлэригэр көмөлөспүт киһи Бу оҕолор призваниелары быһыылаах диэн испэр санаа киирбитэ. Онтон табыллыбатаҕын уоллана Семен Аманатов хайдар туман курдук көрө эмиһэр ону киэх хайар. Бу Эдуард эмиэ туохта дии ыккайба хайаабат диир уонна хайдар атын диэки диэки хаамар. Удьаһатаабатын быһыылаах диибин. Онтон эмиэ хос дубль бөҕө буолар. Онтон бу ким Люба буоллана ыһырайбын игин бүтүннүү манна павильоҥҥа устарбыт тротуара оһохпут иһин оһох курдук буолаахтыа да бүтүннүү муннулары сирэйдэрэ хараара бу курунньук өлүү буолан баран үлэ хам ол оннук хаартыска уох быһыылаах ол баары буоллан наһаа үчүгэй дьигинэн историяҕа киирдэр киирэн иһиэтэ ото ону туох диэхпиний бу фестиваль наһаа улахан фестиваль эбит дьигинэн били хайдах эрэ мин бэйэбэр эппэр хаамар өссө диҥэринэ иликпин Бу маннык ыһыыр-мыыр көрөбүн да кырдьык оннук быһыылаах. Оттон бэйэм онно Москваҕа тиийэн бараммын, оттон Москва 5 сыл үөрэннэҕим, дьэ онно кэнники ыһыртаам. Оле Москваны көрбөккөбүн, кинотеатрга хам хатан олороммун алта киинэни көрдүм, уонна наар бэйэм киинэбин саныыбын. Ону көрдөххө, конечно, ол айылҕата, ол туттар, это ол ити устуу техника өттүнэн мин билбэт буоллум. Актерскай өттүнэн көрө сатыыбын. Ону көрдөхпүнэ, Хэтэр действиета эҥин куутса им баҕайыча аһара аһара ханаарҕаатахтарына табахтыыллар, аһара ханаарҕаатахтарына сотовай кэлэн онон абарынан артыыстар сотовайынан кэпсэтэллэр, эбэтэр хупту көрөн олороллор, онтон бэйэбит премьерабыт буолла. Онно буоллаҕына арай биһиги Ыстапаанныын олох олорбот эппит, устар киинэ аҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри тугу эрэ гын да гын, тугу эрэ гын да гын. Эсэ үлэбит бүппэтиэн. Ону буоллаҕына барытын биһи токкуйдаабатахпыт. Бу ити бу Люба, бу Эдуард бары токкуйдаабыттара. Оччотооҕу олоҕу билэллэрин мин наһаа өхтүм. Үчүгэй диэн буолан мин бэйэм били хаастаах киһи быһыытынан ону барытын оҥорбутум, ону барытын көрбүтүм. Ону мин өттүбүттэн туох да уустук суох этэ. Отой ол хотойу ол шаригынан көрдөрүү биллэн турар уустуктардаах этэ. Ону ол хайда эрэ билимин урукку студенны сылдьыбыт сылбын, уонна бу туохха Киргизияҕа устан кэлбиттэрин экраҥҥа көрдөп араа харахпыт ымыйа быһыылаах, ол иһин сотору-сотору Любалаах Эдуард биһини экраҥҥа илдьэн көрдөрөллөр. Хотойгу бу баар, маннык киирэр дии ону экран кып-кыра буоллаа дии. Отон ону хэп диэн баран оттон мен баран боруобаланабыт. Онно ол премьератын хаҥа баран көрдүм. Онно буоллаана биллэн турар туох эрэ били бэйэҥ бэйэҕин кириитикэлэнэҕин артыыс хаһан да бэйэтин үлэтинэн довольнай буолбат. Онно ол харах мин бэйэм харахпар хымыйа баар. Ону хайыахпын өттө бырастыы гынам уонна кимиэ да инньэ диэппин манна этэбин буолла. Онон критиктэр уонна биһи бэйэбит олох өйдөөбөтөх өттүбүтүттэн наһаа тункайдык ырыталлар эбит. Ону буоллаана мин истэммин наһаа өхтүм. О дьиҥнээх олох театральный дуу, кинокритик дуу диэн эмиэ профессия туспа эбит. Биһиэхэ оннук киһи наада быһыылаах. Оччо киһи сайдар, киһи өҕөр артыыспытынан хайдыаххын наада эбит. Критиктэр биһиэхэ уохта театральный да критик хуоҕа. Биһиэхэ наар хайҕабылынан эрэ, ол аһары кыайа хото тутан оонньоото диэнинэн эрэ муҥурданабыт быһыылаах. Отон баҕар туох ыйытыаххыт бу киинэҕэ төһө гонорар ыллыҥ диэн ыйытааччылар да бааллар. Ону уох, уох диэтэхпит итэҕэйбэттэр ээ. Ону ол Эдиктэн хаһан эрэ икки сыл буолбутун кэннэ ыйыппытым. Бу киинэҕэ устуллубут дьоннор гонорар иһин ылаллар дии дуо? Биэни хамнаный диэбиппин. Ото хайда эрэ прокат игин буоллаҕына баҕар диир. Ону ол киинэбитин хитэр оҥорорбутугар да хаччыбыт суох ээ диир. Онно мин өссө спонсор көрдөөн иҥин гынан баран хайдах эрэ таххыбак киинэ быһыылаах диэммин эрэлби үтэрэммин спонсор билэҕин иҥин дуобай киин иҥин диэбитэ ону хайдах эрэ барбыт киһи иҥин ол хунтаардар иҥин ыйыталаспыт киһи иҥин диэммин сунтаарбын ба онтон ээ чэ хаһан таххыбап быһыылаах диэмин тохтоон хаалбытым онтон эмискэ телефоннаабыт ол киинэбит фестивальга кыттар буолла диэ ону мин ээ сама доҕор диэммин эмиэ итэҕэйбэтэҕим онтон ити өссө барыам уоҕата ити Москваҕа он ити Сардаана Револьевна ону били сахалыы эттэххэ кутурукпар туос баайан уот баран уот анньан кээспитинии мин баран кэллим. Ол иһин буолана Сардаана Револьевна махтанабын. Уонна бу эдэр оҕолорго кризис аана мэһэй буолбатын, байылаах планканы түһэн биэрбэккэ өссө хайдах хайдыахха, өссө хайдах киинэлэри устуохха диэн бу оҕолор сыал-сорук туруоран үлэлээтиннэр. Чэ, бырастыы гынаарыҥ микрофону ылан баран оттон баҕанан тохтообокко бара турдахпына тохтоо диэриҥ. Туох киһи үйэтигэр биирдэ маннык Дьол тосхойор дииллэрэ кырдьык эбит. Дьэ, саҥарыам иннигэр бастатан туран, оттон куруук умнуга хаала сырытта ити. Миигин бу киинэҕэ сирдээн, икки сөкүүндэ да буоллар маҥнай киинэҕэ көрдөрөн, онтон киинэлэргэ дуруускалаан диэххэ дуу. Бу оҥорбут киһим бу Прокопий Романович Ноговицын олорор. Киниэхэ махтал буолуохтан баһыыба буолуохтаах. Итинэтэн тураммын Та миигин эмиэ то оннук хаартыскаҕа түһэрэн баран дьон эйигин киинэҕэ уһултара ыытабын диибин эй былгыҥкалаама диэн буолтаҕаһын даҕаны. Сотору буолан баран дуобакка оонньуу сырыттахпытына бу Эдуард Алексеевич уонна Романович өссө ким эрэ буоланнар киирэннэр көрөн бараннартан Эдуард Алексеевич көрөн баран чэ бачча чыыһылаах куоракка киирээр диэбитэ ээх диэтэхпит чэ онон ити бу буолла ээ оттон ити киинэ туһунан кэлин этиэҕим оттон билигин төһөтүн да иһин ханнык баҕарар киһи төрөөбүт сирдээх киһи буолбут киһи буолбут сирдэрдээх ону оттон төрөөбүт сирим. Бүлүү улууһа Уһук Эдьигээн быыһыгар сытар Хаҕын нэһилиэгэ диэн быытыйкаан нэһилиэк. Быйыл 100 сааһын туолла. Онон бу эфиринэн туһанаммын, ол 100 саастарыгар ити дьолум тосхойон бу киинэҕэ оонньоон бастыҥ киинэ буолбуппутунан ону кинилэргэ аныыбын диэн ити этиэхпин баҕарбытым. Онон дойдум дьоно хомойботуннар биһигини умна сылдьар диэн оттон төһөтүн диэн киһи төрөөбүт сирэ буолла. Оттон бу миигин иккис төрөөбүт сирбинэн миигин киһи гыммыт үлэҕэ туохтаан дэлби Уоннаттан нэһилиэгим дьоно Торуой Дьөппөнүм дьоно-сэргэтэ олох бу күүстэринэн да кэриэтэ диэххэ сөп акция тэрийэннэр, концерт тэрийэннэр бу Москваҕа бараҥҥын көр туоҕа ааттааҕый диэннэр оттон ыыппыттарыгар кинилэргэ оттон махталым диэн туох да хара баһаан. Ити кырдьык дьэ уоннаттан тон киһиргээбэххэ этэбин аҕыс саастаахпыттан ити сыана диэни билбит киһибин маҥнай ыллаан онтон хоһоон ааҕан кэлин армияттан кэлэн баран эмиэ култуураҕа кыратык үлэлии сылдьыбытым Оннуттан миигин култуураҕа үчүгэйдик тардыбыт дьоннорунан табаарыстарым Данилов Святослав Павлович диэн култуура Саха Республикатын култууратын туйгуна, Васильев Владимир Владимирович диэн бу самодеятельнай композитор, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, элбэх ырыалар ааптардара, хас да диискэ хаһаайына уонна төйүөлээннээҕим Афанасий Яковлевтан билигин Үгүлээккэ олорор. Уонна дьэ бу биһигини ийэбит курдук саныыр, эдьиийбит, балтыбыт курдук сахалары саха дэтэн бу культпросвет школа үөрэнэ сылдьааран саха делегациятыгар киирэн дворец съезда мин сахабын диэн чоргуйбут кыыс дьэ бу балар көрөн-истэн оҕуттахпына туруоран сыттахпына сүгэн сыһан дьоннук илдьэ бу манна бачча сааспар тиийиэхпэр тиийиэҕим быатыгар тоҕо дьоннор баар буоланнар быһырыттаҕым диэн оттон саныыбын уонна бу кэлин оттон бу Эдуард Алексеевич да миигин киинэҕэ уһуларыгар дьэ реклама бөҕө Дьон аха аан дойдуга аатырыахпыт, дьэ хоҕурдук хоҕур, ээ дьэ кэбис оттон диэн дьэ Оттон ол миигин туохтуур буо төһөтүн түһэн били оонньуу инниэ диэн туохтуур буо олу чэ буоллун диэтэ оонньооммут дьэ ол ити эппиттэрин курдук дэриэбинэттэн үс көстөөх ыраах иргэ баран оонньоон бу Зоя Гаврильевна эппитин курдук дьиэбит таһыттан көрдөххө дьиэ курдук иһиттэн көрдөххө тоҥ хоһо буоллаҕа дии хааттаах онуттан ити киинэлэр бээлэн албастара туохтахара баһаан эппитин курдук дубль диэн саамай абааһы көрөрүм оттон хайыаххытый тугу эрэ этэллэрин толорбоппун быһыылаах ол аайы дубль итинник тут маннык Ол аайы сыыһа барыы туох да баһаан. Дьонуттан тулуурдара бэрт буоллаҕа дии. Хайыаххыный? Хаамай дьэ эрэйдээҕэ диэн биир мутугу кыайан дьэ оҥорботум. Куйуурум алдьанан хаалбытыгар ол мутугу тостубутаммын тутан турабын. Ону Алексеевич этэр буолла. На, бу мутугу ылаҥҥын дуумайдыахтааххын, кыра сылдьаҥҥын бу мутугунан быраҕаҥҥын хотой тутан иһэр маһын түһэттэриҥ уйатын сит оҥотторбоххун оҕолору өлөрөбүт. Дуумайдыы сатыыбын, дуумай. Ото испэр дуумайдыыбын, аа, онно бырахпытым маннык. Дьэ дуумайдыыбын, дуумайды киэҥ халлааны көрөбүн иин гына. Устуоп дубль диэн буолар. Оннук эмэ дуумайдыыбын дуумай. Онтон ыксааммын бэһис алтысы дубльга эттээммин. Да Эдуард кэбис да мин хараҕым кыараҕа сырайым бу олох туох да эмоцияны биэрбэт ээ диэн көрүм. Ох, давай диэлэр дьэ бар. Уон дубль оҥорон баран халлааным хараҥаран быыһанным. Чэ итигирдэ ити көрүдьүөс быһыылартан бааллар ити конечно. Бу. Зоя Гавриловна тугар арааһа кыратык үлүннэрдэ ду хайда оннук мииннээр туосай диэбэтаҕым буолан баран чэ баҕар кыратык тугар эппитим буолуо чэ буоллун ти чэ дьон күлэрэ эмиэ үчүгэйдээх ити туох буолуой Этигэрдик дьэ бу наһаа кырдьык ити Зоя Гавриловна эппитигин наһаа эдэр туох да туох дьоннор бэйэлэрин үлэлэригэр улахан бэриниилээх дьоннор эбиттэр олох тымныы тымныы диэбэххэ дьэ бу кырдьаҕас дьону биһигини дьэ буостуктаан дьэ киһиргээбэххэ миигин диэххэ дуу буостуктаан дьэ ол ханнары сылаас сиргэ сытыаран ханнары итии таҥаһы биэрэн аһатан дьэ ол илдьэ сылдьыбыттара Ити кырдьык, дьэ уонна хаамай оттон бүтэһигэ былырыын баччаларга отзывучката бүппүтэ, онно дьэ ол эрэйдээбит киһини ол Иннокентий олорор миигин. Хараҥа хоско, тымныы хоско хаайан баран көр эрэ. Сотору-сотору силгин ыйыһын дии. Ото силим суох диэн мөккүө сатаабыппын. Суох силиҥ баар силгин ыйыһын дии. Аны атаҕым тоҥон бу тобугум хамнаата тугуҥ тугу тыаһата олороҕунуй? Дьэ итигирдик аны били ыалдьаммын сөтөллөбүн ону доруобай киһи хайдах атаһа төллүөхпүн аҕала-аҕалыы сөтөл аны төбөм эргийэн барда бу уолаттар билэллэр хаан төбөм хайда өө эргийдэ һоо дьэ тахса оҕус иэдээн аны охтон хаалыаҥ да таһаараллар дьэ ордук оттон нэдиэлэттэн ордук ото үлэлээн. Дьэ кирдик уопсайынан көрдөххө борустуой, сүрдээх көрдөххө үчүгэй курдук буолан баран ис-иһэ киирдэххэ ыарахаттара баһаан. Отто ол дьэ оннук үчүгэйдик, маннык үчүгэйдик оонньоото диигит буолан баран оттон бу режиссер барытын этэр. Ону толороҕун. Ону мин куукула курдук толорон иһэр буоллум. Ол мин ол оннук оонньооһун биирдэмэ тугум оонньооһуннахпын манна испэктээкил театр буотах дииллэр. Бүттэхпит ол. Ол тугу сыыһа оҥорбуппун өйдөөбөппүн. Ону манна театр буотах диир. Бүттүбүт ону кытта. Дьэ, ол үрдү оттон төһө кыайарбынан оттон бу курдук саҥара сатыыгын да. Һин биир ханна эрэ кэлэн биллэн турар ол баар күүһүрдэриҥ буолуо, баар намтатарыҥ буолуо билбэппит. Итигирдик дьэ уоннаттан бу киинэҕэ уһуллан эмискэ баҕайы тааһы үөһэ бырахпыт курдук киэҥ халлааҥҥа тахсыбыппыттан билигин даҕаны Москваттан кэлиэхпиттэн олох бырааһынньыкка сылдьабын бэйэм да олох эппиккэ дылы наһаа звезднай буолаары гынным дуу иэдээн инньэ гынаттан хайдах эмэ кыратык кыратык тохтообут киһи хайдах Маҥнайгы күн дьэ страшнай этэ Итиннэ соһоллор, манна соһоллор, итиннэ түһэрэллэр, манна түһэрэллэр. Оо дьэ үчүгэй оттон кыргыттары кытта куустуон үрдээх үчүгэй, конечно. Приятнай. Тоҕон бу сөмөлүөттэн кэлэн түһээппитин кытта доҕо хараазы с корабля на бал түһэрдилэр да хараазы ити Саха театрыгар Ону киирээппин кытта сразу бу Зоя Петровна көссөн дьэ эҕэрдэ бөҕө буолла. Олох үөрэ астым. Ол Ньурбаҕа үлэлии сылдьан биһиэхэ аттан били саҥа бүтэрэн кэлэн баран Бүлүүгэ били барабаннаах кыыс диэни толорбута. Бу кэлин манна кэлбитим кэннэ бу биһиэхэ эмиэ кэлэн куорат кыыһа диэн ой дьэ сырбылдьыйан дьэ үчүгэй дэтон Оттон киһиэхэ һитигирдик били моменнар хаалан хааланнар бу киһини хайдах эрэ сөбүлүүрүҥ туохтуурун барыта кэлэр бута бу артыыс аналы диэн кинилэр бу норуоппутугар култууратын тарҕатыахпыт диэн үөрэнэн ол онтуойдарын тарҕата сылдьар дьоннорго оттон мин кинилэри үтүктэрбинэн кинилэр миигин бу Зоя Гаврильевна уонна Афанасий Бөдүөтэп буола бу республика үтүөлээх миигин те имэрийэн томоруйан диэххэ да ол буулуоттан өйөөн убаан сүбэлээн амалаан илдьэ сылдьыбыттара Зоя Гаврильевна улахан махтал Дэлэҕэ этиэ дуо, эй, эн ити дьону кытта олор мөккүһүмэ, эй, мөккүһүмэ, олох ол дьоннор иннилэрин ылбаккын диир. Онтуга сөп буолла. Ол биһиги курууга кыыһыран, тымтан ол бэйэбит барбыдахпын араа сатаммата буолуо. Оннук да эбит, отто ол кинилэр эппиттэринэн бараммыт оттон бу ити этэллэрин оттон саха киинэтин үрдүк таһымҥа таһаардыбыт. Бу Эдуард Алексеевиһыҥ оттон. Саамайтан саха киинэтин бастакыннан үктэл үктээтэ, онон киниэхэ оттон миигин бу тыа оҕонньорун ылан бэйэтин хонноҕор кыбытан манна илдьэ кэлбитигэр улахан махтал буолуохтун. Чэ уонна инньэ диэн туран бу Степан Дмитриевич Петровка Саха фильм аатыттан махтал сурук бу манна туох баар бириэмийэлэрин барыта кэтигирэһэн тураллар уонна сүрдээх элбэх үчүгэй баттыллар бааллар. Ону аахтахпыт уһуохпут кэҥиэхпит диэхинибин. Уонна ону тэҥэ бу народнай театргар күүс-көмө буолбуттарыгар эмиэ махтал сурук. Онон биллэн турар ити маан Зоя кабинетин хаабытын курдук гонорары киинэ таҕыстаҕына осе иэспит куспит элбэх. Этте хайаан даҕаны ылыаххыт диэн туран эрэнэн тураммыт бу икки махтал суруга яхын турабы көҥүллээн. Инник махтал сурук Зоя Гавриловна Поповаҕа уонна Саха театр директорыгар Анатолий Павлович Николаевка эмиэ бу проеһыгар ин көмөлөспүттэригэр сүрдээх уонна өссө төгүл этэбин гонорарын бу парака кэнтин ылан ылыан диэн эрэнэн туран биэрэбит. Ну, уважаемые коллеги, у нас, я думаю, это только начало чествования наших героев, да, у нас еще предстоит премьера официальная, да, мы все вместе еще раз соберемся, чтобы увидеть этот фильм своими глазами, оценить его. И, ну вот, любой, вообще, конечно, давайте еще раз поблагодарим наших исполнителей главной роли за этот мужественный шаг, который они совершили. Спасибо, спасибо вам за то, что вы решились на этот шаг, что вы вошли в мир большого кино и, конечно, представить вот три персонажа всего в фильме, да, один из них птица. Фактически это моноспектакль, это такая нагрузка на артиста, да. Мы будем видеть этот фильм через вас, через ваше сознание, да, и, конечно, большое вам спасибо. Также передаю слово продюсеру кинокомпании «Сахафильм» Сардане Савиной. Любой кинофестиваль – это, конечно, конкурс, и конкурс это всегда стресс, да, это всегда волнение, это всегда сомнение. И, конечно, чтобы победить в конкурсе такого уровня, должно быть стечение очень многих обстоятельств. Да? И, пожалуйста, вот каким образом удалось достичь и какая вообще дальнейшая вот судьба, фестивальная может быть судьба, и вот, наконец, вот, когда мы сможем увидеть. Спасибо. Ну, я буду говорить по-русски, да? Хочу вот, как бы продолжая слова наших замечательных артистов, добавить информацию о том, что буквально в тот день, когда эта картина получала главный приз Московского кинофестиваля, параллельно в этот же день другая картина, которая тоже была снята в Якутии под названием «Ага», наверное, слышали, да? Где играл наш замечательный актер Михаил Михайлович Апросимов, театр, артист Саха-театра, Феодосия Иванова, которая ранее снималась в картине «Костер на ветру». Этот фильм получил тоже лучшую, то есть приз за лучшую картину. Такого же статуса на известном Ближнем Востоке крупнейшем кинофестивале под названием «Фаджр». Это фестиваль, который проходит в Тегеране, в Иране прям параллельно. Поэтому такой был очень замечательный знак о том, что какие у нас замечательные артисты в первую очередь. Да? То есть понятно, что любой зритель воспринимает картину не сколько там работы режиссера тогда, а именно как через артистов также, да. Поэтому я очень рада и счастлива, что, во-первых, наша республика богата очень талантливыми людьми, в первую очередь такими замечательными артистами, как профессиональными, так и непрофессиональными. И еще я именно вот в этой победе тоже вижу некоторые знаки, потому что я на самом деле очень счастлива, что эта работа, сценарий, который написал у нас замечательный Семен Никонович Ермолаев. Вы знаете, что Семен Никонович Ермолаев был у истоков вообще создания кино в республике. Это в конце 80-х. Я сама это досконально изучала, потому что мы даже писали книгу по этому поводу. Да? То есть я точно могу сказать, что как раз их команда была первыми, кто создавал. Поэтому это очень закономерно, что именно эта работа, да, где он участвовал как сценарист, и, не, и потом уже созданная компания «Сахафильм» спустя вот какое-то время получает один из самых главных призов одного из самых старейших кинофестивалей мира. Поэтому это очень знаково, потому что я думаю, что впереди нас ждет очень много. интересного и прекрасного, потому что реально как бы переломный момент. Мы знаем, что якутское кино очень бурно развивается последние годы. Я сама как бы имею непосредственное отношение, думаю, да, потому что занималась продвижением очень многих картин на международном кинофестивале. И вот Владимир Иванович напомнил, что был еще проект в Пусане. Я благодарю как раз министерство, что они оказали энную помощь в реализации этого проекта. И когда Кирилл Эмильевич Разлогов во время пресс-конференции озвучил, что якутское кино, на самом деле мы знаем о его существовании, но оно все время почему-то мимо проходило, да, не участвовало. Бывает так, что когда ты со стороны, вот за рубежом и участвуешь на различных кинофестивалях, только тогда начинает тебе как бы обращать внимание. Есть такое явление? Есть. Поэтому это достаточно серьезная тактика была, чтобы был и Берлин до этого, и был и Пусан. Я сейчас могу точно сказать, что Московский кинофестиваль будет ежегодно ожидать от нас какой-то картины, уже серьезное отношение, потому что мы уже вышли на определенно новый уровень. Вот. И еще хочу здесь добавить, что, конечно, после такого успеха ошеломительного уже ящик трещит у меня по швам, если честно. Очень хотят многие получить этот фильм на кинофестивале, поэтому мы сейчас будем уже более вдумчиво и разборчиво определять этот фильм на различные кинофестивали. Будем делать какие-то территориальные премьеры, то есть азиатскую премьеру, европейскую, да, там евразийскую какую-то, может вообще в сторону Северной Америки упадем и так далее. То есть, пожалуйста, потерпите, зрители, я так хочу через да, онлайн-эфир сказать, потому что многие спрашивают, когда будет премьера, когда, но по правилам жанра это кино. Мы же делаем профессиональное кино, так ведь, да? То есть мы по профессионально должны сделать так, чтобы сначала была фестивальная судьба, а потом осенью будет большая грандиозная премьера. Я думаю, что картина не разочарует наших зрителей, это очень достойная. Вы читали все, наверное, прекрасные отзывы. Все отзывы были более чем прекрасные, так ведь, да? Очень позитивные, очень хорошо разобранные. То есть вот очень замечательно Зоя Гавриловна отметила, что нам нужно очень хорошо, как бы развить тему вот кинокритики, наверное, да? Театральной критики и так далее. То есть побольше материалов именно разбором кино, там, театральных постановок и так далее. Ну, немножко сумбурная речь у меня получилась, поэтому я здесь хочу в последний момент, конечно, добавить тех людей, которые помогли оказаться этому фильму в конкурсной программе. Конечно, у меня были некие амбиции, потому что я эту картину слышала давно, потому что Люба Борисова, человек, с которым я давно работаю, мне все равно рассказывала, что вот эта картина стоит внимания, что надо ее протолкнуть. У меня были варианты, что я отдаю ее в Карловы Вары, тоже серьезный фестиваль, да, Карловы Вары. Но в какой-то момент сама вот помощница Кирилла Эмильевича Разлогова постучалась ко мне и сказала: «Сардана, вот у нас такая ситуация, есть ли что-нибудь?» Но картина была сырая в тот момент, она вообще была в черновом монтаже, фактически без оконченного звука. Ну, они профессионалы, поэтому попросили черновой материал сначала отсмотреть. И я тогда, когда они ответили, сказала, что Сардана, картина стоит внимания, но надо поработать. У вас остается всего лишь месяц, чтобы закончить звук, CG, компьютерную графику, цвет. То есть мы успеем ли? И тогда начался аврал. Это были страшные дни, да. Не было прокатки, не было технического момента, не было DCP. И Иннокентий наш поехал в Москву, сидел в Москве, не спал, там сидел в студии, все это сводил, сводил с московскими экспертами. Параллельно до конца делалась эта птица. Да, компьютерная графика птицы, которая тоже была очень сырая. Здесь у нас сидит вот замечательный вот наш CG, режиссер, CG художник. Ага, Павел Адамов. Представили же, да? Павел Адамов. Птицу сводил он. Вот. Он, где, у меня была, честно говоря, паника. Я Диме говорю: «Дима, все, аврал, если вдруг пу не получим, если вдруг это все, уже мы выбываем оттуда, хайыыбытый» диэн. Ну, как-то вот... Түүннэри суоннубут онно Москва студенттэрин ес Ходили. Все в долг, долг, в долг, обещаем гарантийное письмо. Ну, конечно, было страшно, аврально. Но тут были какие-то странные мистические знаки, да, Эдик? Помнишь, когда вот я намекнули, что Сардана картина стоит внимания, может ли быть именно Эдик, он там, Эдик, давай думай, диэн. И вот когда позвонила, Эдик говорит, что он находился где? Ты же находился где-то. Скажи, очень странный мистический знак был. А, да. Я как раз вот в Чурапчинском улусе был, село Болтоҥо, где вот родина Василия Васильевича Яковлева. И вот как раз Сардана звонит и вот говорит Ага, отбирает про, было про эту книгу, информацию, да, вот. Вот. Интересно такая вот. Так что знак вот и такой. звоночек был странный знак, потом еще был один, ну ладно, не будем это озвучивать, тоже с прокатным удостоверением, тоже там какие-то мистические силы, буквально в смысле мистические силы помогли нам получить прокатку, потому что это не делается так, буквально за неделю тогда, они же там Госфильмофонд и так далее, то есть все силы, он, я думаю, что дьикти Хотой Айыы сыла бит быйыл. Хотой Хотой, Хотой Айыы сыла, онон Хотой Айыы дьикти биһиэхэ у нас без этого никак, сахаларга, без этих вот каких-то вещей, да. Но я очень рада, что все сложилось. И когда вот был пресс-показ, у меня уже, я как бы часто езжу на фестивале, вижу реакцию людей. Обычно, когда вот очень бурная реакция именно прессы, а пресса была очень серьезная, да, я про себя подумала, ну все, Сардана, явно что-то получит, какой-то приз получит. Но я не ожидала, что будет главный приз. Поэтому со спокойной душой, как бы мы 24 собираемся, уезжаем с актерами домой, оставляем часть команды, но какой-то приз будет, про себя думала я. Ну, вот так вот получилось. Это, это еще раз доказывает, что наше кино, оно выросло, оно уже серьезно, оно конкурентоспособно, и мы должны дальше, не расслабляясь, работать. Я очень хочу, чтобы была серьезная поддержка от стороны правительства и реально какая-то работающая стратегия по развитию нашего кино. Спасибо за внимание. Спасибо всем, кто помог. А, и можно я, пожалуйста, служась, пользуясь моментом, я вот здесь, есть человек замечательный, которому я не передала книгу. Вот у нас книга выходила в Пусане. Замечательная книга, тоже очень большой труд. Называется она «Якутское кино. Мир мистической природы». И мы тоже, олох, в отчаянно сжатые сроки, олох, несмотря ни на что, как всегда у нас бывает. 12 картин мы повезли туда, и вышла книга. Это при поддержке Пусана. И здесь один из как бы, людей, который участвовал в программе, да, его картина была представлена, это наш замечательный Прокопий Романович Наговицын, которому я обещала эту копию давным-давно передать, не передала. Дорогие друзья, ну мы исчерпали час, который нам был отведен. Мы спросим у хозяев этого дома, можно ли продолжить вопрос-ответ, можно, да? А, пожалуйста, ну вот Клара Трифовна, может быть, тоже хотите что-то сказать, ответное слово? Вот у нас микрофон. Клара Трифовна, ага. Дьэ бастатан туран бу киинэ тахсыбытыгар, бу киинэ тахсарыгар үлэлээбит бары туох баар командаҕытыгар, туох баар биирдии киһигитигэр тиийэ барыгытыгар олох ис сүрэхтэн бэйэм ааппыттан, оҕолорум ааттарыттан барҕа махтал тылбын тиэрдэбин. Бу кэпсээн хоруллубутун мен билигин чуолкайдык хас сыллаахха тахсыбытын кээн этэр кыаҕым суох, потому что ити кэпсээннэр кинигатиир киирбит кэпсээннэр биир-биир улахан үлэ быһыгар хоруллубуттара, барытын олорон эрэ биирдэ хоруйбатаҕа. Ону бастаан ити кинигэ тахсарыгар издательство туохха былааҥҥа киирдэ диэбиттэрэ, уонна түргэн соҕустук туохха бэчээттээн аҕала охсун диэбиттэрэ. Ону барыта рукопиһынан сылдьар этэ кэпсээннэрэ. Ону бэйэм машинкалаах этибит, оччолорго механическай. Ону бэчээттии сатаан бараммын олох успейда суохпун диэммин Тамара Ивановна диэн биэрбитим. Онон ити кинигэ бастакы олугун уурбут киһинэн кини бэчээттээн түргэн баайдык оҥорон издательство туттарбыт киһинэн Тамара Ивановна буолар. Онон билигин бүгүҥҥү тугунан тиэхтэ сибээстэммин киниэхэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Оттон онно Сэмэн эппитим курдук ити Иван Иванович Шамаев муспутугар онно бүтэһиккэ хэмэн туран этэр О, дьэ хотойдоон буоллар мин бу киинэни, бу кэпсээни киинэ оҥорон да хайаан даҕаны ол үрдүк таһымҥа тахсар киинэ буолуохтаах этэ диэбитэ. Дьэ ол санаан туолбутунан, баҕа санаан туолбутунан, онно көмөлөспүккэ он хаҕалаабыккар дьэ наһаа улахан махтал. Антон Эдуардын буолла тэргэ дылы түрүпүөнүнэн эрэ кэпсэтэн, хасса да кэпсэтэ сырыттыбыт. Дьэ оннуттан бэлэх оһолдо сырыттаҕына дьыала барыта хаччыга иҥнэр кэлэр этэ дьэ сотору-сотору хаччы суох итиннэ тиийбэт манна тиийбэт оннуттан олох улаханнык көмөлөһөр конечно суох этэ төһө кыалларынан күүс кыайарынан диэбит курдук Онно бүгүн Чурапчы салалтатыгар мин махталбын тиэрдиэхпин баҕарым. Бүгүн Иван Петрович баарынан туһанаммын дойдута көмөлөстө поддержкалаата дии саныыбын. Тонноттон туох улахан кэпсээн бар буолуой бу конечно аҕабыт суруйуута бу улахан туохха киирэн киинэ буолбутугар бу дьонугар сэргэтигэр биллибитигэр туох да муҥура суох үөрүү буоллаҕа дии туох да кистэлэ суох баһылай баһылабыт суруйуулара Элбэхтик ааҕыллыбатылар. Аны кэлэн аны кинигэтэ билигин маассабай туохха суох, ааҕыллыахтара даҕаны сүрдээх ыарахан буолара дии саныыбын. Онон кини суруйуутун холобура билиҥҥи бу орто саастаах ыччат дьоҥҥо билбэттэр дии саныыбын. Онон бу киинэ маннык киһи баар эбит, маннык суруйуулаах эбит, маннык киһилээх эбиппин диэн билэллэригэр дьэ туох урбукута барҕа томолох да улахан махтал баһыыба. Дьэ оннуттан. Бу оонньообут дьоннорго туох да наһаа үчүгэй Степаны көрө-көрө мин олох күлүөхпүн баарыбын. Наһаа наһаа олох бэйэ киһитэ. Бу дэриэбинэҕэр баар олох аттыгар сылдьар киһи. Үчүгэй Чурапчыга баар маннык оҕонньор баар курдук холобура. Онон дьэ эһиэхэ олох туспа махтал баһыыба тыллары этиэхпин баҕарабын. Онно дьэ барыгытыгар наһаа кырдьык наһаа үрдүк планканы ыллыгыт итини иһитиһэргэ дьэ дьахайдаа үгүс үлэ наада буолара буолуо онон дьэ инники өттүгүтүгэр үлэҕитигэр ситиһиилэри дьөссө чыпчаалларга тахсан иһин дьөссө атын дойдуларга илдьэн көрдөрөн дьөссө аатырдан иһин аатыран иһин барыгытар үрдэ улахан махтал ону баһыыбалын спасибо Пожалуйста, Прокопий Романович хотел тоже выступить, да, наверное, последнее такое выступление в форме монолога, потом мы ваши вопросы слушаем. Э, манна кэл. Кэл, кэл, манна кэл. Э, манна кыра кэһиилэрдээхпин диэбит кыллы. Дэ, бастан тон сүбэһит аатырабын сүбэһиттээбитим ыраатта. Бу Эдуард Эдуард Пол үөрэнээччим. Оскуола үөрэппит үөрэнээччим. Ол кэнтэн була киинэҕэ такайбыт эмиэ үөрэнээччим буолар. Ким художник Саргы Искрявна олорор, эмиэ үөрэнээччим. Кини ÜБГИХ бүтэрбитэ художник кино. Билигин бала үөрэнээччилэрим тэҥҥэ үлэлиһиллэбит. Эдиктин үлээппит ыраатта Иилмэҥҥэ үлэлээбиппит. Ол оҕо куйду турарын аан бастаан тахтыбыт киинэбит. Онно хас даҕаны кадрдары бэлэхтээбитэ, улуу кадрдары диэбит кыллы. Оҕо күйдүү турарын оттон Сардаана билэр ити кини 2004 сыллаахха Берлиҥҥэ барыахтааҕын кыайан барбакка гынан баран, хас сыл буолан баран ити 14 сыл буолан баран син биэргиэн, били киинэ дьылҕата син биир тахха турар эбит диэн этэбин. Уонна оттон бары билиҥҥи улахан режиссердар төлөөлөөн кэллибит Ильмеҥҥэ даҕаны элбэх сыраны барбыппыт кытаанах диэбиккэ Манна мин биири этиэхпин бааран бу саха киинэтэ хайдыбыта диэн саха норуотун буоллаҕына төрдүгэр сытар. Биһи тулурдаахпыт. Итигэр тымныыга, итигэр кумаарга ханнык да режиссер, оператор атын дьонно тулуйбат условиялары бу уолаттар тохтууллар. Онно Степан буолла тыа киһитэ нэһиилэ тулуйан диэбиккэ онно тэҥнээтэххэ биһи уолаттар эппиккэ олох хаарга да хонон турар дьоннор буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына сүбэһит быһыытынан ити биһиги үллээппит ыраатта уонна мин оҕолор экспедицияларын салайааччыта буолабын онно төһүйбэттэ сыл үллээн кэллибит бу сарга эмиэ онно сылдьыбыта сүүрбэччэ хото үйэтин билэбит 2006 сылтан ата биһи үөрэтэми билигин үөрэтэ сылдьабыт онон ханнык баар түгэҥҥэ биһи көмөлөһөр кыахтаах этибит 14 сыллаахха быһыылаах олоҥхо ыһыаҕын кэмигэр хотой анныгар баран олорон эрэ кэпсэппиппит өйдүүгүн батта онно оҕолоро ыһыталлар икки оҕо ыһытар хотойбут бу көтөһүллэр Онон эрэх-турах буоларыттан көмө буолбуппут, хаһан баар хотойунан көмөлөһөр кыахтаах этибит. Онтон зоопаркалар көҥүллээбэтэхтэрэ сөп, ол Краснокнижнай диэн уонна Хатаны уһуга диэн эрдэттэн тэһэрийэр этим. Уоннаттан сири дойдуну көрөн Киргизия баран кэлбиттэр эмиэ үчүгэй буотта. Маннык үлүгэрдээх киинэ оҥорорго. Онтон эмиэ астынабын. Уоннаттан бу киинэ тахсарыгар буоллаҕына сахалыы киинэ дьиннээҕинэн бу диэн ыллахха буоллаҕына саха киинэтэр олох аҕыйах. Бу бастакы да киинэ диэххэ сөп. Биһи кинилэр буолла быыкаа кинилэр буолла ити Сардаана билэр илдьэн туохтарга таллараллар. Ону хайаан даҕаны ити этно бэйэбит культурабытын көрдөрөр киинэлэр талаллар. Төһө да кыра буоллун, төһө даҕаны хаачыстыбата мөлтөх буоллун. Уонна буоллаҕына аан дойду билигин билиннэ. Былырын аага аага болгардар кэлэн үллээбиттэрин билээт, онно эмиэ хүбэһиттээбитим, сценарийдарга үллэспитим. Ол кэнтэн ол быйыл японецтар кэлэннэр эмиэ кэлэн эмиэ анаан-минээн көрдөөн кэлэннэр эмиэ үллээбиппит. Онон буоллаҕына биһиги билигин те хатты хуох диэбэккэ бэтэр международный проекттарга күүскэ таххыахпытын наада. Кинилэр хаттылаахтар, биһи буоллаҕына эмиэ хатыыбыт. Онон буоллаҕына биһи биир суолбут буолла билигин международный тугу сибээһи олохтон олорго түбэлииргэ. Билигин да кэлэ тураллар, бары билэҕит. Ото Степан туһунан эттэххэ, Степанныын буоллаҕына биһиги билсибиппит Никита Аржаков курсовой үлэтин уһулуохтаах этэ. Онно была Харсканнан Юра Бережнев, бары билэҕит. Кини Уважаемые коллеги, у нас осталось 15 минут, да, нам еще нужно пообщаться с журналистами. Ну, тогда отдельно потом как-нибудь расскажу. Ну, сейчас... Разрешите вручить У журналистов, свои я думаю, подарки. будет много к вам еще вопросов. Они обязательно к вам подойдут после нашей, нашей записи. И Дьэ, э, мин бүтэрээһим дии. Хотой дьоло диэн баар, хотой дьоло буолла ымыы буолар, таас буллахына олох да дьоллоох киһи буолаҕын, хотой уйатыттан, оттон хотой уйатын такама хаһа илибаппыт. Ол гынан баран саамай күүстээх ымыы буолар хотой куорсуна. Ону уолбар Эдуардка уонна хамаандаҕа туттарарбын көҥүллэҥ. Хааны улаханын. Аргы түһэр. Сырсыттарга Сэбэҥҥэ, Сэбэн. Сэбэн такам бу Хэбэҥҥэ буолла дии хуруйарыгар, туохтарыгар Аха. Ти фотоаппаратына түһэрэриҥ баһаста. Хандаанаҕа бу кыталык киэннэр ити. Кыталык. Уонна куорсун анньыбыт дьоннорбор бу кэрэ да буоллар. Хотой диэн иһин хотой аата хотой. Уонна Бу ити фотоаппаратылар саргыга саргыга буоллааны бу кинигэ туттарыһын баарабын Казахстаннааҕы киинэ табаарыстарым ыыппыттара. Казахстан Айша Фалымбаева диэн бастакы Казахстан художницата бу. Биһиги суп буоллаҕына үөрэхтээх бастакы художник. Оны туттарбын көҥүллэ. Спасибо большое Прокопию Романовичу, одному из сподвижников якутского кино, который тоже является режиссером. И... Уонна буоллаҕына кимҥэ Эдуардка кини одноклассниктар нөмүгүнү бүтэрбитэ Александр Данилов диэн Россияҕа биллибит оружейники России быйыл киирдэ хагалартан бастакыннан Ол быһаҕын туттарабын көҥүллэн, хаттыгын бэлэмнээн диэбит көҥүл. Бу буоллаҕына туохтаах хотой бэлиэлээх. Бу була аатырбыт тыгын ууһун бэлиэтэ. Маһары маһары сиэнин сиэнин батыйатын туга бэлиэтэ манна баар. Бу була аан дойдуга икки эрэ маннык бэлиэ баар. Казахстан аатырбыт кыһыл көмүһүн көмүс киһи диэн билээп золотой воин. Ол онно маннык бэлиэ баар, онно бу сахаларга тыгыҥҥа баар. Так, я боюсь, что нас больше сюда не пустят, наверное, да, в эту студию. Мне сказали, да, быстро заканчивать это дело. У нас еще, пожалуйста, выступающий со стороны Василия Васильевича хочет сказать, да, несколько слов. Очень коротких и очень быстрых. Иван Петрович Пономарев, пожалуйста. Пономарев Иван Петрович наһаа кырдьаҕас курдук көрүмэҥ. Аҕылыыны сотору буолуоҕа, аҕылыыным эрэ. Так, мин Баһылай Баһылаевичка мин ойоҕум бокуонньук Евдокия Васильевна Баһылай Баһылаевич балта этэ. Онон Баһылай Баһылаевичтаах бу Клара Трифоновна саамай дьоммут кинилэргэ ыал буолан баран кинилэргэ олорбуппут. Онон бүгүн бачча Чурапчыттан биэс чааска туран кэлэн бараммын аҕыйах мүнүүтэни тулуйан истэргитиэр баҕарабын. Киһиргээтэ диэмэн, бэйэм Чурапчы уура түйэм тохору үлэлээн Кытаанах нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Кытаанах нэһилиэгин уонна Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо Россия үтүөлээх фермерэ, Россия Хрунустайын сойууһун чилиэнэ. Өссө киһиргээтэхпинэ 17 сылынан лучший общественный корреспондент республики диэн лауреат буолбутум пресс-туохха. Тэбэ итинник этэн тураммын мин бу Баһылай Баһылаевич туһунан все-таки олохтон барбыта үйэ чиэппэрэ почти буолла уонна үчүгэйдик билбэттэр даланы кытта буккуйаллар игин онон мин баһаалыста Баһылай Баһылаевич туһунан аадьас биир-икки мүнүүтэнэн кини олоҕун туһунан кэпсиирбин көҥүллэн Баһылай Баһылаевич 34 сыллаахха Болтоҥо Тэҥиргэ Чурапчыга төрөөбүтэ аҕата эрдэ өлөн уонна Өйдөөн Чурапчы көһөрүллүү 42 сыллаахха дьоно Кэбээйигэ көһөрүллүүгэ барбыттар. Маннайгы кылааһы Кэбээйигэ бүтэрбит, онтон кэлэн сэттис кылааһы биһиэхэ Кытаанахха бүтэрбитэ. Ол онно мин кыра кылаастарга үөрэнэрбэр кини сэттис кылааска үөрэнэр туохтаан мотойбут туохта ыраас баҕайы этэ. Оччолорго оҕолорум бары хос ааттаах этилэр, балай Ленин төбө дииллэрин өйдүүбүн. Ол мээнэ киһини инньэ диэбэттэр. Биир уолбутун Моотсудуун игин дииллэр этэ. Табалай балай сити кэнниттэн бион сыллаахха Чурапчы орто оскуолатын бүтэрэр, онтон Омскайга тиийэн ынах түүппүлэнэн Омскайга тиийэн. Туох инженер гидротехник идэтин баһылыыр. Онтон Чурапчыга кэлэн идэтинэн уһуннук үлэлээн элбэх быһыттары тутар МТС дириэктэринэн үлэлиир улахан холкуос холбуйар председателинэн айар үлэтин айар үлэтин студенныы сылдьан саҕалаабыт. Онтон так аан маҥнай бу хоһоонтон саҕалаабыт. Ол иһин балай-балай көннөрү туох буолбатах суруйааччы буолбатах поэт, тылбаасчыт. Аан маҥнайгы кинигэтэ бу утары саһарҕа кыыһар диэн болорор. Манна быыкаайык кинигэ аҥарыгар сүүстэн тахха хоһоон баар. Алдьархай кылгастык үчүгэйдик это суруйар. Ити кэнниттэн дьэ баҕай Чурапчы үлэлии сылдьан бары билэҕит кинини өрүстэр кирбиилэринэн билэллэр. 69 сыллаахха Саха сиригэр аан маҥнайгынан тыа хаһаайыстыбатын туһунан холкуостаахтар тустарынан өрүстэр кирбиилэригэр диэн халыҥ маҥнайгы тыа хаһаайыстыбатын туһунан саха суруйааччылара маҥнайгы арамааны суруйан аатырбытаххан Саха театрыгар Тура сылдьыбыта. Билигин Баһылай Баһылай ыйыттахха бу өрүстэр кирбиилэринэн үксүлэрэ билэллэр. Ол кэнниттэн уот иитиитэ диэн эмиэ сахалар промышленноска кыттыыбытынан Бүлүү гээгэр саха ыччаттара үлэлээбиттэрин туһунан саха литературата эмиэ маннайгы арамааны суруйар. Онтон так космофизика туһунан суруйар. Сардаҥардаҕа диэн бу космофизика туһунан суруйбут суруйааччы суох буолуохтаах. Сардаҥардаҕа дальше туох бу кэпсээннэрэ тыа салгына диэн тахсыбыттара ол тыа салгыныгар дити хотой туһунан кэпсээнэ бар. Между прочим, я Баһылай Извините, я все-таки прерву вас, да? Давайте с уважением сейчас. отнесемся к журналистам. Так. Они ждут, у них рабочее время Хорошо. сегодня. Я был хоһоонтон бу мин мин аатым диэн Эдуард Хитере мин аатым диэн мин өлүөҕүм ытаһыахтара суоҕа Саха сирин күөх үрэхтэрэ тыалара күн сирэ кубулуйбакка уруккутунан хаалыаҕа, үгэһинэн үөрэ тыалыра. Мин кыһаллыам суоҕа, мин туспунан дьон дьүүлүгэр, мин оннубар кыһалла хаалыаҕа мин аатым күн сиригэр. Именно Баһылай Баһылайыс аат итик кини аата кыһалла хаалыаҕа диэн дьэ бу мин аатым диэн. Ол кириэтэ Эдуард Алексеевич эн бу киинэҕинэн саха киинэтин историятыгар бу эн ааккын бу киинэ эйигин куруук ааттата сылдьыа барыгытын бу артыыстары. Дьэ итинник этэн тураммын Баһылай Баһылайыс бу Кэргэнэ Клара Филипповна Улуу Өксөкүлээх бииргэ төрөөбүт балтын сиэнэ Кулаковская диэн түөрт оҕолоох. Уол оҕотуттан бу Николай Васильевич диэн полковник, улахан званиелаах киһи түөрт оҕото төрдүөн үрдүк үөрэ бүтэрэн оҕолонон урууланан уонтан тахха иһэннэнэн үчүгэй баҕатык туга салҕанар. Дьонон бу Эдуард Алексеевич иккис көрүүм ол гынан баран хаста телефонунан кэпсэппиппинэн уонна да биһи аймахтар бары да Клара Трибуна эппитинэн хаччы хомуйан уонна мин улуус мунньаҕар туох туруорсам эмиэ улуустан хаччы көһөттөрбүтүм. Онон бу киинэ тахсыытыгар эмиэ кыра оруоллаах көрдүкпүт. Онон бу Эдуарга уонна ити сиэнэ көр, Сэмэ Ермолаев уонна бу Сардаана хаамый улахан маннайгы хаҥлааҕы бу Ермолаев эбит бу өйдөөтөх. Онтон дьэ бу туохтан онон дьэ барыгытыгар улахан махтал. Өссө даҕаны үүнэ-хайда элбэх саха аатыра киинэни оҥоро турун. Так, сколько у нас времени еще есть? 6 минут, пожалуйста, нам дает Республиканский медиацентр, чтобы услышать вопросы и ответить на них. Пожалуйста. Мгм. Корреспондент ЕСИА Вероника Мусова. У меня вопрос к режиссеру Эдуарду Алексеевичу. Вот обычно фильмы разделяют на фестивальные фильмы, которые обычно вот как-то в жанре такого не для всех, и на массовую аудиторию. Вот к какому бы жанру отнесли вы свой фильм? Ну, вот обычно вот фестивальные фильмы говорят артхаусные, там, авторские. Ну, Наш фильм, я думаю, не такой. Мы заранее вот именно вот киноязык выбрали простой, чтобы всем понятно было. Ну, авторское кино, как обычно бывает. Автор, я вот так чувствую, я так вижу, я так думаю. Таким обычно идет, да? А так мы пытались эту историю просто... Эта история хорошая, и эту историю мы пытались простым языком рассказать. Ну, я думаю, что этот всем понятно должен быть. Не артхаусное кино, можно сказать. А вот насколько сценарий фильма отличается от исходного вот рассказа основного, о котором, ну, которого Да, конечно, от рассказа есть, потому что рассказ это все-таки литературное произведение, язык другой. А так, вот Семен Ермолаев, он, считай, перевел из литературного языка на киноязык. Поэтому акценты есть, чуть-чуть измененные есть там. Но основная фабула там не изменилась, этого рассказа. Ну, да, есть, конечно. Это изменение вот, киноязыке. А чем вы руководствовались, когда вот выбирали артистов на главные роли? Зоя Попова и Степан Перо сказали, что это было без кастинга, то есть вы сразу предложили и не согласились. Нет, на самом деле, конечно, вот кастинг это... Ну, несколькими актерами я, конечно, разговаривал, профессиональными актерами, но они, у них не было времени, и там, ну, можно сказать, отказали. Поэтому вот... Нет, не безотказные, а вот, как сказать, ну, судьба, может, подсказала, может, да. Там же вот такого не было, вот пришли, и там вот я несколько человек просто индивидуально вот с ними разговаривал, к ним подходил. Ну, некоторые, почитав рассказ, наверное, им не понравился, или, ну, разные же бывает. Вот такой. Ну, такой подход был. А вот какие у вас эмоции были внутренние во время того, как ваше имя и ваш фильм назвали на сцене? Это, конечно, неожиданно было все. Потому что там же вот в самом конце же вот сказали, да, гран-при. И вообще, ну, я даже не ожидал, по что уже все, мы... Потому что до этого же вот днем вот, вот такие вот дипломы уже выручили. До, я думал, этим и все, наверное, и думал. Все, да. И я этим радовался, что я уже все приз взял, не просто так приду. Поэтому хоть и неожиданно было все это. Но я сам-то как человек, не публичный человек, особых таких тусовках не ходил. Если хожу, там как бы пытаясь незаметно. Ну, когда вот все камеры, там все вспышки на меня, как сказать, внимание, как-то мне не очень хорошо было, некомфортно было. Все дергают там, что-то, все фотографируют, как-то страшно было. А планируете ли в будущем еще снимать, работать? Да, конечно, планируем несколько проектов есть, хороших, и вот над этим работаем. Хорошо, спасибо большое. Вам спасибо. Спасибо большое. Наверное, вопросов больше нет, да, мы подробно все рассказали, и время у наше истекло. Пожалуйста, ждем от журналистов хорошие статьи, хорошие материалы. Большое спасибо, что все подошли в этот праздничный день. И благодарим отдельно Республиканский медиацентр за возможность проведения пресс-конференции в стенах этого дома. Большое всем спасибо. Нас приглашают всех сфотографироваться с участниками, сидя. А, пожалуйста, просим остаться всех на своих местах. Сзади нас, да, встанут другие участники группы. Пожалуйста, все участники группы, приглашаем вас встать за сидящими за столом. Да? Приглашаем всех на коллективное фотографирование. Кто хочет сфотографироваться с главными участниками конференции, пожалуйста, просим зайти на сцену. Пожалуйста, поднимаемся для общего фотографирования. Югуяна Ивановна, пожалуйста.